Matthai bung 13. Thlaici vorhtu tahṭhimnak. Cuih sun thotho ah Jesuh cu inn ihsin a suak ih tilikap ah a va feh ih a to hnuah thu a zirh. A kiangkap ih a ra khawmmi misenpi pawl an tam tuk ruangah lawng sungah a lut ih a to. Misenpi pawl cu tilikap ah cun an ding. Thuṭhimnak hmangin thu tampi a zirh. Voikhat ah mi pakhat cu thlaici vorh dingah a feh. Thlaici cu lo sung ih a vorh tikah ṭhenkhat cu lamzin parah an tla ih cu pawl cu vate in an ei ṭheh. A ṭhenkhat cu leilung malnak lungsedap lakah an tla ih leilung a sah lo ruangah thlaici cu hmakhatte ah an ṭo. Asinain ni a sat tikah a ṭo pekte pawl cu an thi sal. An hram in leilung thukpi ih hram a thlak thei lo ruangah an car lohli. Thlaici a ṭhenkhat cu hlingbur lakah an tla ih an kho nain hlingbur cun a zap ruangah an ṭhang thei lo. Sikhalsehla thlaici ṭhenkhat cu leilung ṭhatnak ah an tla ih ṭhenkhat cu a let 100, ṭhenkhat cu a let 60, ṭhenkhat cu a let 30 in rawl a suak, tiah a sim. Jesuh cun, "Theihnak hna a neitu in thei uh," tiah a ti. Tahṭhimnak ih tumtahmi. Cun dungthluntu pawl cu a hnenah an ra ih, "Mipi hnen ih thu na sim tikah ziangah so tahṭhimnak na hman ṭheu?" tiah an sut. Jesuh in an hnenah, "Vancung uknak thuthuk theih theinak cu nan hnenah pek a si zo, asinain mipi hnenah cun pek a si lo. Ziangahtile a neimi hnenah a hleifuan ih a neih tiangin pek bet a si ding ih a nei lomi hnen ihsin a neihsunte hman kha laksak a si rih ding. Ziangruangah an hnen ih ka ṭong tikah thuṭhimnak ka hmang tile annih cun an zoh nain an hmu thei lo, an ngai nain an thei thei lo. Curuangah profet Isaiah ih simmi kha an parah a kim a si. Profet Isaiah cun, 'Hi minung pawl in an ngai rero ding nain an thei thei lo ding, an zoh rero ding nain an hmu thei lo ding. Ziangahtile an thinlung a pit tuk, an thutheihnak hna a pit ih an mit khal an meng lo a si. Cubangtuk in rak si hlah hai sehla, an mit in an hmu ding, an hna in an thei ding ih an thinlung khal in an thei thiam ding. Cuticun ka lam ah an her ding ih ka damter hai ding a si,' tiah Pathian in a ti," tiah a sim. Asinain nannih cun ziangtluk mivannei so nan si? Nan mit in a hmu ih nan hna khal in a thei. Fiangtein ka lo sim, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi le Pathian minung tampi in hmuh le theih an rak duh zet ve nain an rak hmu thei lo ih an rak thei thei fawn lo. Jesuh in a sim fiang. Curuangah hi thlaici vorh tahṭhimnak ih tican hi ngai uhla thei uh. Lamzin tluan ih a tlami thlaici pawl cu vancung uknak thu a thei nain a tican a thei thei lotu pawl an si. An thinlung sung ih tuhmi kha miṭhalo pa in a laksak sal a si. Lungsedap lak ih a tlami thlaici cu vancung uknak thu an theih vete in lungawi zetin a pomtu an si. Lungawi zetin an pom nain an sungah thukpi a pil lo ih rei an daih lo. An pommi thu ruangah harsatnak le hremnak a ra thlen tikah an let sal lohli. Hlingbur lak ih a tlami thlaici pawl cu vancung uknak thu a thei nain hi leilung tlun nunnak thuhla ah donhar ih a ummi pawl an si. Sum le saw an duhnak in cuih thu cu a tuam ih rah an nei thei lo. Leilung ṭha ih a tlami thlaici pawl cu vancung uknak thu a hna in a thei ih a tican tla a theithiamtu pawl an si. Annih cun rah an nei ih a ṭhen cu a let 100, a ṭhen cu a let 60, a ṭhen cu a let 30 tiang an rah a si, tiah a sim. Hrampi tahṭhimnak. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim lala ih, Vancung uknak cu hi bangtuk a si. Mi pakhat in a lo sungah thlaici ṭha a vorh. Zan khat ah mi hmuahhmuah an itthat sungah a ralpa a ra ih rawlci lakah cun hrampici a vorh ta ih a tlanhlo. Thlaikho cu an hung ṭhang ih an vui tikah hrampi khal cu a lang ve. Cule a hnen-um pawl a hnenah an ra ih, "Bawipa, na lo sung ih na vorhmi cu thlaici ṭha an si lo maw? Khui in so hrampi hi an rat?" tiah an sut. Anih in, "Himi a tuahtu cu kan ralpa a si," tiah a sawn. Annih cun, "Hrampi cu kan va bawt pei maw?" tiah an sut sal. Cutikah anih in, "Bawt hlah uh, ziangahtile hrampi nan bawt zongah rawlkung tla nan bawt cih pang ding. Rawl lak a cut hlan lo rawlkung le hrampi cu ṭhang tlang ko hai seh. Cule rawl latu pawl kha hmaisa bik ah hrampi bawt uhla nan tom hnuah ur uh. Cuih hnuah rawl cu khawm uhla ka cuam sungah thun uh, ka ti hai ding," tiah a sim. Anṭamci tahṭhimnak. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim sal. Vancung uknak cu hi bangtuk a si. Mi pakhat in anṭamci a lak ih a lo sungah a vorh. Thlaici hmuahhmuah lakah a fate bikmi thlaici a si. Asinain a kho ih a ṭhan tikah cun rawlkung lakah a tum bikmi a si. Thingkung bangtuk a si ih vate pawl tla an ra ih a hnge lakah bu an sak, tiah a ti. Thilnu tahṭhimnak. Jesuh in tahṭhimnak pakhat an hnenah a sim sal. Vancung uknak cu nunau pakhat in thilnu malte a lak ih sangphut relkhat sung ih a rawimi bangtuk a si. Cuih thilnu malte cun sangbawm khat cu a zate in a thoter ṭheh a si, tiah a ti. Tahṭhimnak a hmandan. Jesuh in hi bangtuk thu pawl hi misenpi hnen ih a sim tikah tahṭhimnak a hmang ṭheu. Tahṭhimnak hmang loin an hnenah zianghman a sim dah lo. Hi vek ih a simnak cu profet ih simmi kha a kim theinak dingah a si. Profet ih a simmi cu, "An hnen ih ka ṭong tikah tahṭhimnak ka hmang ding. Leilung hramthok ihsin theih dah lomi thil kha an hnenah ka phuang ding," ti a si. Jesuh in hrampi thu a fiangter. Jesuh cun misenpi kha a fehsan ih inn sungah a lut. Cutikah a dungthluntu pawl a hnenah an ra ih, "Lo sung ih hrampi tahṭhimnak kha a tican in sim aw," tiah an ti. Jesuh in, "Thlaici ṭha a vorhtu cu Milai Fapa a si. Lo cu hi leilungpi hi a si. Thlaici ṭha cu vancung uknak a cotu minung pawl an si ih hrampi cu miṭhalo pa ih milai pawl an si. Hrampi ci a vorhtu kan ral cu Satan a si. Rawlkhawm caan cu sancemnak caan a si ih rawlkhawmtu pawl cu vancungmi an si. Hrampi cu an khawm ih meisa in an ur ṭheh. Cubangtuk in sancemnak caan ah a si ve ding. Milai Fapa in a uknak sung ihsin mi a sualtertu le thil ṭhalo a tuahtu pawl a leng ih suahhlo dingah a vancungmi pawl a thlah ding. Cumi pawl cu meisa sungah an paih ding ih cutawkah ṭap ai in an hacang an rial ding. Cun Pathian ih minung pawl cu an Pa Pathian ih uknak sungah ni bangin an tleu ding. Theihnak hna a neitu in thei uh, tiah a ti. Thuhmi hlawnthil tahṭhimnak. Vancung uknak cu lo sung ih thuhmi hlawnthil bangtuk a si. Cuih hlawnthil cu mi pakhat in a hmuh tikah ṭha tein a khuh ta ih lungawi aipuang in inn ih a neihmi hmuahhmuah kha a zuar ih cuih lo cu a lei, tiah Jesuh in a sim. Lungmankhung tahṭhimnak. Vancung uknak cu hi bangtuk a si. Sumtuahtu pakhat in keplung mankhung a hawl. A man a khung taktakmi keplung a hmuh tikah a neihmi dang hmuahhmuah kha a zuar ih cuih lung cu a lei, tiah a sim. Sur inn tahṭhimnak. Vancung uknak cu tili sung ih vorhmi sur bangtuk a si. Ngakaitu hrekkhat in an sur cu tili sungah an vorh ih nga phunkim an awk. An sur a khah tikah tikap ah an hnuk ih an tohmun in nga cu an hril. Nga ṭha pawl cu an bawm sungah an san ih nga ṭha lo cu an hlon. Cubangtuk in sancemnak caan ahcun a si ding. Vancungmi pawl an feh ding ih miṭha pawl lak ihsin miṭha lo pawl cu an khawm ding ih meisa sungah an hlon ding. Cutawkah an ṭap an rak ding ih an hacang an rial ding a si, tiah a ti. Thudik thar le hlun. Misenpi pawl cu Jesuh in, "Hi thu hmuahhmuah hi nan thei thei maw?" tiah a sut. Annih in, "Kan thei," tiah an sawn. Cutikah Jesuh in, "Cu a si ahcun vancung uknak thu a zir zomi daan zirhtu pohpoh cu a thilri retnak inn sung ihsin thil hlun le thil thar a hun suahtu inn neitu pa bangtuk a si," tiah a sim. Nazareth ah Jesuh an hnong. Jesuh in hi tahṭhimnak pawl a sim ṭheh tikah cutawk ihsin a suak ih a khua ah a tlung. An sinakok ah thu a zirh hai ih a thutheitu pawl cu an mang a bang ngaingai. "Hi bangtuk fimnak hi khuitawk in so a lak?" tiah an sut aw. "Hi bangtuk mangbangza hi ziangtinso a tuah thei? Letama fapa a si lo maw? Mari kha a nu a si lo maw? Jeim, Josef, Simon le Judah kha a nau le an si lo maw? A far le tla hitawkah an um ṭheh a si lo maw? Khui in so hi bangtuk hi a lak?" tiah an ti. Cuticun Jesuh cu an hnong. Jesuh in an hnenah, "Profet cu amah ih suahnak khua le innsang siar lo hmun dang ahcun upatnak a tong a si," tiah a ti. Zumnak an neih lo ruangah cutawk ahcun mangbangza tampi a tuah lo.